Tuzan lei kanmah tuzan lei caan tiang Pathian thawng damnak kan hmu i atu zongah ka pa zong Pathian nih damnak a pek i hika hmun ah Pathian bia Hebrew dal riat thawk in cawng ṭhan dingin Pathian nih caan ṭha kan serpiak caah kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Le tuzaan hi Hebrew dal riat in kan cawng lai i zeitiang maw kan kal khawh te lai. Kha si caah khan aho paoh nih caan pek tein nan rak ngaih cio caah khan hika hmun in lawmhnak bia zong kan rak chim i cu khawh cun itu bantukin cawnnak kan tuah lengmang tikah kan hawinu kan hawipa hna nih khan heh tiah lungmuli ministry tiin kawl kha va kawl lengmang kha a har deuh tawn lai caah khan follow nan rak tuah a si ahcun kha follow nan rak tuah khan live kan rak thlah bak tein khan notification kha nan sinah a phan lai. Cu ahcun kawl hau ti loin khan zeitik caan poah a zoh khawh peng a si lai caah khan follow le follow te kha rak tuah cio te u law kha khan ve kawl hau ti loin nan sinah rak phan lengmang ko lai ti kha hika hmun in sawm kan in duh hna. Le tuzaan ah kan cawn dingmi Hebrew a si. Mah hlan ah kan rak cawn cia cangmi te zong kha biahalnak te zong kha rak i ramak te hna u law biahal caan ah hal khawh si te lai ti kha ka hmun in thawng kan in thanh hna. Le kan ka hin kan study Bible kan thawk hlan deuh te ah Cathiang ka rel lai. Cu cun ka pa nih thla kan campiak lai i kan caan kan thawk te ko lai. Hebrew dal riatnak caang hra. Hmailei ah Israel mi hna sin i ka tuah dingmi biakamnak cu hihi a si lai, tiah Bawipa nih a ti. Ka nawlbia cu nan hngalhnak chungah ka chiah lai i an lung chungah ka ṭial hna lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nangmah thlacamnak le thawknak in kan kalnak a si ko Thla lai. ka cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Na mi hna, na dawtmi hna he zum hmangin na bia hawikomhnak nei ṭhan kho ding i a ṭhami hmun le caan na kan pek caah hin kan i lawm tuk. Aw thiangmi ka Pa, tuzing zongah na lamhruainak thar in kan herh ko. Na bia hi minung sinak nih theih le hngalh a duh balmi zong a si lo i theih hngalh a duh hmanh ah a theih khawh lomi a si, hngalh khawh lomi a si caah aw Thiang Thlarau na bawmhnak kan herh i tuzing zong kan sinah chim na duhmi na bia a sining te a theitu le nunnak nih a cohlang i aa nunpitu kan si khawh nakhnga lam kan hruai rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Si ahcun tuan deuh ka chim bang khan kan pawngkam kan hawikom dawt te hna nih an rak ngaih khawh ve nakhnga follow rak fial cio hna u. Cun share zong kha rak tuah cio ti kha hika mun thawk in thanh hna le. Atu cu ka pa nangmah nih thla le ti ning in caan hmang ding kan sawm. Oh. Ah, kan i tong ṭhan i Jesuh Khrih min in nan dihlak nan kut kan tlaih hna i nizan zing kha nannih lei zarhpi zan a si i nan i pumh zan a si caah kan cawnmi kan peh thiam lo nain tuzing ah hin kan van peh khawh. A ṭha tuk. Kannih Hakha lei zong boruak ṭha tein a um. Cun tuzing cu Wi-Fi zong line tu hi kan neih lio te si. A rawh hna kan rawh tak sual hnga dek bawk kan nih cu kan line neihmi hi chim khawh zong si lo i suimilam chung hmanh ah hin an duh ahcun an kan phih an kan hrawh lengmang kan si caah Pathian tu nih kan tlaihpiak seh law. Cun Baibal chung i kan luh hlan ah atu hi tuzarh chungah zeitik ni ah a fiang lo nain tuzarh chungah hin thaizing ah maw kiplei deuh ah khin maw khualtlawn kaa tim i study Bible ka tuahmi kong he pehtlai in i Mizoram hna ka va phak a hau i cu ruangah cun mah hi study Bible kan tuahmi hi Mizoram ka phak hlan paoh cu line zong ka hmu kho lai lo i Mizoram ka phak i India SIM card hna ka van hman khawh si ahcun. line zong kan i ṭhan te lai i cuka ahcun thawng zong kan i thanh ṭhan te lai i zeimaw can cu kan i dinh ta zong a herh men lai tiah ka ruai. Khakha nan rak ka theihthiam piak nak lai zaangfah kan nawl hna. Tuzing ah hin kan cawnmi Hebru cakuat dal riat nak kan phan i atu nai ah khan kan hruaitu nih khan a van relmi kha biafang biapi ngaimi Lai Baibal thiang nih khan a rak hrelhmi a um rua tiah ka ruat i zeicahtiah cun a relmi kha caang riat kha a sin ka thei i dal riat caang riat kha zaangfahnak tein van rel ṭhan ta sehlaw. Dal riat dal riat caang riat. Atu na dal ka relmi kha cu dal riat caang caang hra si. Caang hra maw si? Oh si. Caang riat maw ka van rel lang pa caang hran. Oh caang riat caang riat tu ka van rel hnik. Okay. Hebrew dal riat caang riat. Sihmanhsehlaw Pathian nih a mi hna cu a mawhchiat hna i Bawipa nih aa thawh i, Israel mi hna le Judah mi hna he biakamnak ka tuah lai ni cu a ra lio. Khaka dal caang riat. Oh. Khaka zawn zongah khan a biapi ngaimi biafang kha Lai Baibal Thiang nih a hrelh ṭhiamṭhiam i cucu cu zeidah a si tiah biakam timi pinah khan thar timi kha a um ding a si. Biakam thar ka tuah laimi ni kha a nai cang. Thar timi te kha a um lo. Le zeicahtiah atu i dal riat timi ah hin Hebru cakuat ṭialtu nih tlangkomhnak pakhat a tuah. Cucu dal riat caang khatnak kha zaangfahnak tein van rel ṭhan selaw ngai hmanh usih. Hebru dal riat caang khat. Ka chimmi chungah a biapi bik cu hihi a si. Cu bantuk tlangbawi ngan thengte cu kan ngei i amah cu vancung i a lianngan bik orhlei kam i a ṭhumi a si. Aw, khaka ah khan e kan atu kan theihmi kan Lai Baibal thiang ah khan a biapi bikmi tiin a hman i hika ka ka ṭialmi Baibal ah cun kan chimmi tlangkomhnak cu a si. The main point ti kha a Mirang Baibal tampi kha main point kan chimmi tampi lakah kha a tlangkawmnak a main point timi te kha hika dal riat ah hin a si i cucu zeidah a si tiah cun dal riat a caang donghnak bik caang 33 kha van rel si law khanih khan a pianter nga lai tiah ka ruah. Caang 33nak. Dal riat donghnak bak si ko kha. Pathian nih biakamnak thar kong a chim caah hin a hmasa deuh kha cu a hlun ah a cang i a hlunmi le a ṭatmi paoh cu a lo zau ko lai. Aw kha. Biakam thar tiah a chim caah a hmasa kha a hmang ti lo. Atu i hman ti lomi le a hlun tuk a si cangmi cu lotlau aa thok cang. Kha philh hrimhrim lo dingmi cu Hebru cakuat cu a hram thok in a dongh tiang cuaithlainak cakuat a si. Zeidah cuai ah a thlai tiah cun Judaism and Christianity Judah biaknak le Khrihfa sinak kha cuai ah a thlaimi si. Zei ruangah cucu cuai thlai a herh? Hebru miphun hi Khrihfa biaknak i an um hnu ah an phunghlun Judah biaknak ah sau tuk an rak um i an thisa le an khuaruahnak vialte a rak run dih cang caah khan biakam thar i an um hnu zongah hin kha an phung hlun nih khan a ṭem ṭawn hna i cuticun thlarau lei ah an ṭhang ti lo. Kha ruangah khan atu i hi Hebru cakuat ṭialtu nih hin an ṭhannak a dawntu an i ṭemnak phunghlun hri kha pakhat hnu pakhat in a chah thluahmah i kha ṭemṭawntu hri kha a chah dih a si ahcun ṭemṭawntu ngei lo tein zalong tein Khrihfa biaknak ah thlarau lei ah an ṭhang kho ve lai ti khuaruahnak kha neih ca a si. A tuai dal riat zongah hin zeidah a si? Biakam hlun le biakam thar timi biafang kha atu a van hman i caang riatnak i a van rel lio ah biakam a ti mi lah khan a thar timi te kha Lai Baibal thiang nih a van hrelh i ka van rel ve hmanh lai ka caah amah ah nak a hmuh ruangah Jehovah nih ngai hmanh Israel chungkhar le Judah chungkhar hna sinah biakam thar ka tuah laimi ni kha a nai cang. Biakam thar ti si. Biakam hlun a rak um i cu biakam hlun cu Hebrew biaknak kha si. Cu zeidah si? Vawleicung tlangbawi hna nih biakthlam siseh, temple siseh, saram thisen in nichiar te phung a buartu, nawlbia a buartu misual hna lungcheh i an luat khawh nakhnga ding caah raithawinak an rak tuahmi kha biakam hlun timi cu a si i kha biakam hlun kha atu cu a lo cuahmah cang i a hmang ti lo. Cucaah cun atu ah hika a van relmi kha kei ka Bible ah ka van rel lai i kha bek dal riat cang hlei thumnak biakam thar tiah a chim caah a hmasa kha a hmang ti lo kha hman ti lomi si. Mirang Bible tam deuh nih cun desolate hman ti lomi hman ti lo ding i chiahmi khi desolate cu si. Biakam hlun cu Pathian nih a hmang ti lo dah kaw. A tengah tu i hman ti lomi le a hlun a si cangmi cu lotlau aa thawk cang. A lotlau cuahmah cang. Cu ruangah cun kha a lotlau cuahmah mi Judah biaknak hlun ah khan zei ruangah dah nan tan? Timi kha a si. Cu ruangah cun dal riat kan van kir hnawh i a ṭhat khawh ning cu keimah Bible lehmi ka van rel ta lai. Tlangbawi ngan Vancung ah cungnung bik ṭhutdan orhlei kam ah a ṭhumi, a simi hmunthiang le biakthlam, minung sakmi si loin Bawipa sakmi chung i rianṭuantu kha kan ngei ti hi kan chimmi tlangkawmnak cu a si. Tlangkawmnak a main point, a conclusion taktak cu a si ee. Vawleicung tlangbawi nih cun kut in sakmi biakthlam asiloah temple ah saram thisen kha an i put i Pathian nawl a buartu hna thah dih ding a simi hna ca thahnak an luat khawh nakhnga saram thisen in minung kut in sermi hmun thiang bik ah an va lut i raithawinak an Kannih kan tlangbawi cu kha minung kut in sakmi hmun thiang ah a lut ve lo. Khuazei dah a luh? Van hmun thiang ah pei a luh cu. Kan tlangbawi ngan Jesuh cu van hmun thiang i a lutmi a si ee. Cucu kan neih cang caah kha phung hlun nih cun in ṭem ti hna hlah seh. Kha tlangbawi hlun pawl saram thisen he rian an ṭuannak nih zeitik hmanh ah in ṭem ṭawn ti hna hlah seh ti kha a vun chimmi si. Laimi caah mah hi a biapi ngaingaimi pakhat si. Zeicah? Ka tlin ruangah a si bak lo. A herh ruangah thawngṭha chim in Laitlang ah hin atu hi kum 50 le kum hnih caan ka hman lio si. Cuka ahcun Laimi nih kan tannak bik pakhat cu nawlbia le zaangfahnak timi kan ṭhen kho lo. Biakam hlun le biakam thar timi hi a sining taktak kan hngal kho lo. Atu hin phunghlun nih a kan ṭem bak Laimi zong hi. Phunghlun kan timi nawlbia zulhnak, dinnak, felnak, ṭhatnak, kanmah minung lei kam i kan i zuamnak hmangin khamhnak hi hmuh awkah theih hehchat i kan i zuam. Hakha khamhnak kan hmuhnak ding ah hin bawmtu a si lo ee. Bawmtu cu chim hlah. Khamhnak hmuhnak ding ah a dawntu bik cu kanmah lei kam i kan i zuam ve nak kan ṭhawnnak a si. Zeiruangah biakam thar timi khamhnak hi zaangfahnak i khamhnak hi a man loin pekmi si. Minung nih a man a pek ding mi pakhat man loin pekmi si. Cucun Laitlang zong ah hin mah hi Hebru cakuat kan cawn lio an Hebru miphun hna an an pipu hna biaknak hlun ah an tang i an ṭhan khawh lo bantukin Laimi zong hi kan i hruainak phung hlun nih a kan ṭemṭawn i atu ah biakam thar timi zaangfah zumhnak thawngin khamhnak kan co kan tuahmi samzai ngaw hmanh ai tel lo timi biatak hi nihin ni tiangah a pemh kho lomi tampi kan um rih timi zong hi kan hngalh a herh ngaingaimi a si. Cu ruangah cun dal riat caang sarih i tlang a tarmi kei ka Bible a tlang a tarmi cu biakam thar ti bak in tlang a tar. Lai Bible thiang a tlang tar um me maw? Caang sarih cungah khan. A um lo. Oh, kha. Bible kha kha ka zawn tlang tlarnak te khan ai khah lonak te kha um i ka chim cang kha. Kei study Bible ka tuah tikah hin tlangtarmi ka zoh ve lengmang. Mirang study Bible zong Pathian zaangfahnak thun atu ah hin pasarih ka chia ko. Mah ka zohchunh lengmang tikah a ṭha bik ko lai tiah ka ruahmi cu John MacArthur Study Bible a si i cuka ah cun caang sarih cungah khan tlang a tarmi si Biakam Thar ti bak khan tlang a tar i zei ruangah tiah cun ka van rel lai zeitintiah a voi khatnak biakam kha palnak um lo rak si sehlaw a voi hnihnak caah hmun kawlpiak kha a herh hnga lo kha ruat man u biakam hlun kha rak tling ko sehlaw zei ruangah dah biakam thar cu chuah lai Cu ruangah cun biakam hlun cu zei ruangah dah palnak a rak um tiah cun biakam hlun nih cun nawlbia a si ṭhatnak tuah ṭhatlonak tuah hlah timi tuah timi a fialmi kha minung cu misual a si caah tuah lo ding kha a fial kho ti lo i tuah ding kha a tuah kho ti lo tikah misual ah ai cang lengmang. Cucu tlangbawi nih vawleicung tlangbawi nih khan a caah saram thisen in raithawinak van tuah in chikkhat te van ngaithiam hmanh sehlaw hmaizar ah a sual ṭhan kho ai. Ṭhan lengmang a herh caah kha biakam hmasa kha palhnak a rak um a rak tling ti lo i cu ruangah cun a thar in biakam cu Pathian nih a rak tuah ṭhanmi si. Cucaah atu cu biakam thar ah kan um a timi te kha a van chimnak kha si a ṭhang ngai. Cuticun khakha dal kua zongah hin a van peh huahmah ko. Dal kua ah vawlei cung i tlangbawi hna nih khan mu rian an ṭuannak hmun dal kua chungah khan Lai Baibal thiang nih zeidah tlang a tar? Vawlei cung biaknak le vancung biaknak. Ah, kha kha den theih a hau. Cusi kei ka kei kei ka ka tlangtar mi ahcun dal kua cang khat chungah vawlei lei hmun thiang vawlei lei tlangbawi nih Rian an ṭuannak cu vawlei hmun thiang ah a si. Cucu khuadei dah um? Puan thlam ah khan. Puan thlam kha dal thum a si. A dal khatnak cu a min ah tualrawn an ti. A dal hnihnak kha hmun thiang an ti. A dal thumnak kha hmun thiang bik an ti. Hmun thiang le hmun thiang bik karlak ah puan zar an zarmi si. Kha puan zar bak kha Jesuh vailam an tah ni ah a cung kin a tangki tiang a tlek tiah Baibal nih a chimmi a si. Kha vawlei hmun thiang ah khan tlangbawi pawl nih cun ni chia tein rian an ṭuan. Raithawinak an tuah. A von chim ṭhan i caangruk cungah khan tlangtar dang um maw? Caangruk cungah hin um um lo. Ti lo te. Um lo um. Cangkua dal khat eh, cangkua cang khat cu i a tlangtar kha khuazei tiang dah ai rin? Dal kua hi cang cang 20 le cang hnih tiang ai rin. Tlangtar dah um ti lo. Um ti lo aw. Ka kawl len zongah um lo. Kan Lai Bible thiang kha khaka zawn te khan cun i a chung bia kan hngalh ding zat kan hngalh khawh lonak tlawmpal te tlangtar kha kha ka van chim lai i dal kua caang khat in caang nga tiang ah khan vawlei lei hmun thiang a ti i Levi miphun hna nih kan hnulei kan cawnmi kha Leviticus sullam cu zei Levi nih tlangbawi phun a tlangbawi rian an ṭuannak si. Khuazei an ṭuan? Puan thlam hmun thiang ah. Cucu vawlei ah a si. Kha cucaah cun a tlangta cu vawlei lei hmun thiang tiah dalkua caang khat in caang nga karlak ah khan ṭial. Cun caang ruk in caang hra tiang kha tlangtar dang a nei. Cucu zei ti ah caang ruk cung a tlangtar cu ka van chim lai maw? Vawlei lei rian ri ngeihnak, ria ngeihnak. Vawlei lei i tlangbawi nih rian an ṭuanmi cu mu ri a nei. An ṭuan khawhmi a um lio ah an ṭuan khawh ti lomi a um tawn i ri a nei i nawlbia a buartu hna ca i kha biakthlam hmun thiang ah rian an ṭuan tikah khan saram thisen an rak pek tikah khan khani khan ri a nei zungzal i ṭuan khawh lomi a nei zungzal. A ṭuan khawhmi a um nain a ṭuan khawh ti lomi kho. Cucu zei a tawinak bik in kha saram raithawinak tlangbawi nih a van tuahmi ruangah khan nawlbia a buartu lungin thi lak i an cheh dingmi kha chikkhat te ngaihthiam si. Asinain hmailei ah nawl a buar ṭhan lai nak ding kha ngaihthiam a si kho ti lo. Ri a nei. Limit. Limit a um. Cucu caang, caang ruk in caang hra tiang kha a van chimnak si. Tha tein kan theih a herh ngai ngai. Le cuticun caang 11 in caang 15 tiang kha tlangtar biapi taktak a hong um ṭhan i caang 11 cungah khan zeidah tlang a tar tiah cun van lei hmun thiang ti si cang. Dal hram thok ah vawlei lei hmun thiang. Atu cu dal hlei khatnak ah van lei hmun thiang a run timi cu a ṭha lawlaw i cucaah cun Hebru dal kua caang 11 le caang 12 hi tutan crusade kan neihnak zongah biatak te i kan cawnmi pakhat a si. Jesuh Khrih thisen rianṭuannak hi kan hngalhfian lo ruangah hin mu Laimi hi biakam thar timi taktak hngal loin biakam hlun nawlbia ah kan tan tawnnak zong a si. Cucaah cun tuzing kan cawnmi dal kua caang 11 in 12 kha zaangfahnak tein Lai Baibal thiang ah khan a van rel lai i sihmanhsehlaw khakha a rel hlan ah ṭha tein kan theih chung dingmi cu tlanhnak ti dingmi kha khamhnak tiah a ti sual. Mah kha a palhmi si. Cun e, biafang biapi tak a hrelhmi cu zungzal timi kha a kan hrelh i zungzal tlanhnak ti dingmi kha khamhnak kha a kan serpiak tiah a ti. A van rel lai kan ngaih lai kan theih ko lai. Hlei caang 11 le 12 kha van rel si seh lo mu. Sihmanhsehlaw a um lai ding a rak simi hika i a um cangmi thil ṭha hna, tlangbawi ngan Khrih kha a ra cang. Rian a ṭuannak thlam cu a ngan deuh i a tling deuh, minung sermi a si lo. Cu a sullam cu sermi vawlei sermi vawlei cung thil i aa telmi a si lo tinak a si. Khrih nih thlam chungah khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmunthiang bik chungah a va lut tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thi thengte kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak. Aw kha amah thi thengte kha aa put i khamhnak kha kan serpiak a ti kha kha khamhnak a si lo tlanhnak a si. Tlanhnak kha a kan serpiak. Kawl Bible nan rel khawh cun rak rel u law asiloah Mirang ram ah nan um caah Mirang Bible hna nan rel khawh a si ahcun rak rel u law a ṭha ngai lai. Mu. Hika hika ka lehmi Bible ka van rel ta lai zaangfahnak tein rak ngai u law. Asinain Khrih cu a um laimi thil ṭha caah tlangbawi ngan bik bangin a ra. Kut i sak a si lomi hi sermi thil sikmi zong a si lomi biakthlam a ngan i tlam a tling deuhmi kha Hebrew sakuat tawh deuh timi cu hika zongah a hung um rih. A ngan deuhmi ah meheh thi le caw thi si loin amah thi theng te kha aa put i zungzal tlanhnak kha a kan serpiak. Kha. Mirang Bible ahcun eternal redemption a ti lai i Kawl Bible ahcun Tower ah Chin a ti lai i Mizo Bible ahcun catuan a tlanna a ti lai i kha kan Lai Bible lawnglawng nih khan khamhnak a ti i cu hmanh ahcun a biapimi biafang zungzal timi kha a rak hrel i zungzal tlanhnak kha a rak kan serpiak. Cucaah cun dal kua caang ruk cung i tlangtar kha vawlei lei rian, vawlei lei tlangbawi rian nih cun ri a ngei, limit a nei. Levi miphun kha Leviticus kan cawn cang kha philh lo. Levi miphun nih cun raithawinak phun nga an tuah. Kha an tuahmi Levi raithawinak nih cun vawlei lei hmun thiang ah an kal i biakthlam hmun thiang ah saram thi an i ken i an va lut. Pathian kha saram thi in an va nawl. Coca nawl a buartu lung in cheh dingmi kha cheh lo in an luat khawhnak kha an nawl hna. Saram thisen in vawlei tlangbawi nih cun minung kut i sakmi biakinn ah khan a kal i biakthlam ah hmunthiang a va nawl. Sinain kha nih khan ri limit a nei ee. Kannih kan tlangbawi ngan Jesuh tu cu pakhatnak ah minung kut i sakmi biakthlam ah a lut ve lo. Jesuh chan ahcun Jerusalem ah temple a um. Cuka ahcun Levi miphun tlangbawi nih ni chiar te rian. Kan tlangbawi ngan Jesuh cu Jerusalem temple hmun thiang ah a lut ve lo. Khuaza ah dah lu? Minung kut in sak lomi a tling deuh i a ṭha deuhmi van hmun thiang ka khan a lut. A va ṭhat khawh ning. Vawlei tlangbawi nih biakthlam hmun thiang an luh tikah zei thisen dah an i ken? Saram thisen, caw thisen, tuu thisen, me thisen an i ken. Kan tlangbawi ngan Jesuh nih cun van hmun thiang i a luh lio ah caw thi le meh thi ai ken ve lo. Zei thi dah aa ken? Amah thi theng te kha ai put i thisen in Pa Pathian kha khan nawlpiak. Cu ruangah cun Jesuh vailam an tah ni ah vailam cungah bia a chimmi pasarih lakah a hmasa bik a si lai ti an ruahmi cu ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti awk an hngal lo. Ruat hmanh u. Jesuh nih a ka in a chimmi bia a si lio ah kha bia Jesuh nih a chim lio ah khan pa sin i ngaihthiam a kan halpiak lio ah khan tinak si cu a lu in hling luchin an chinhnak in thisen tampi a chuak. Vailam an tah hlan ah Pilate nih Jesuh kha Rom nih hling a ngeimi hri an sermi hri an hrual tikah dar hling te khi hri chungah khan an ten i an hrual chihmi si. Mah kha dar hling nih ngeimi nih mi an tuk tikah cun an vun vialte hi hling nih khan a chah dih. Cu ruangah Jesuh kha voi tampi an tuk tikah a keng vun vialte a cat dih i khanih khan thisen tam a chuahter cang. Cun a kut i an khenhnak thisen a chuakmi, a ke in an khenhnak thisen a chuakmi, a lu hling luchin an chitmi thisen a chuak thluahmah lio ah Jesuh nih a Pa Pathian sinah ka Pa ngaithiam hna kha ka kir hnawh rih lai mu. Vawlei tlangbawi hna nih vawlei hmun thiang ah saram thisen he an lut i Pathian cu ngaihthiam an hal tikah Pathian nih a rak ngaihthiam bak hna. Asinain khakha limit a nei. Ri a nei. Jesuh nih a thisen a chuah lio ah Pa Pathian sin i a kan nawlpiak mi nih cun ri a nei lo i limit a um ve ti lo. Zungzal caah ngaihthiam si. Van ruat hmanh u. Cucaah cun khakha atu i kan cawn liomi Hebru dal riat le dal kua sining taktak ahcun mu dal hra tiang si. Hi kong a peh thluahmah a dang a um lo. Limit a um ti lomi tlangbawi rianṭuannak cucu van lei hmun thiang ah a si. Jesuh thisen nih rian a va ṭuannak cu Pa Pathian sinah a si. Jesuh nih a nunnak kan caah a pek timi cu kan theimi si. A nunnak cu zei ti a thisen kha si. Zeicah Bible nih thisa vialte nunnak cu thisen ah um a ti caah Jesuh thisa nunnak zong kha a pumsa nunnak kha a thisen ah um. Cu a thisen cu a leng ah a chuah dih tikah Jesuh kha a thi. Cucu a nunnak a pek. Ho ca dah a pek? Aho caah timi cu for whom? Aho caah? A lehnak cu misual nang le kei caah. Asile aho sinah kha? For whom si ti to whom? Aho sinah? Aho sinah dah a nunnak cu pek a thisen cu? Pa Pathian sinah. Zeicah? Levi, Levi miphun tlangbawi hna nih saram thisen an i put i minung kut i sakmi hmun thiang ah an va luh tikah an pek thisen kha kha hmun thiang i a ra tawnmi Pathian sinah an pekmi si. Jesuh zong nih a thisen cu kan caah Pa Pathian sinah a pek kha ruat hmanh u. Peknak hmun kha theifian a hau i thisen nih rian a va ṭuannak hmun kha theih a hau. Hi kan sak lengmang tikah sual then thiammi sin ah khan na kal cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw kan ti tikah Jesuh thisen in sual thiannak kan sualnak hawhra bantukin a thianter kan ti tikah khan a thisen kha kanmah le a hung luang i kan sualnak kha a kan thianter ti a si lo. Jesuh thisen cu khuazei ah dah a luan? Pa Pathian lei ah a luang. Pa Pathian sinah a pek. Cu Pa Pathian nih Jesuh thisen cu a hmuh tikah Jentail mi nang le kei cungah an sual ruang i a thinhunnak, misual kan si ruang i a thinhunnak kha Jesuh thisen nih a van damter tikah rel cawk a si lomi kan sualnak, sen eu bangin a senmi, senduk bantuk i a senmi Isaiah chim ning mu. Isaiah nih rau lo ruat ṭi u si. Nan sualnak cu sen eu bang sen hmanh sen tuk bang sen hmanh selaw hawhra bang i ka thianter lai i ka ranter tuhmul bang in na ranter timi biakam hlun i Isaiah hmang i rak chimmi kha a taktak in a hung tlinnak cu zeidah a si? Biakam hlun ah khan a tling kho lo. Biakam hlun i caw thisen le Tuu le meheh thisen nih khan cun mu chikkhat ca cu a thianter nain ri a nei, limit a nei zungzal. Cu ruangah limit a ngei lomi, ri a ngei lomi biakam thar chuah a herhnak cu si. Cucu atu i kan cawn liomi Hebru cakuat dal 8, dal 9, dal 10 tiang an si. Cusak cun dal 10 kha van rel law si law dal 10 caang 10 kha van rel hmanh si mu. Dal 10 ah khan a ban nan rel hlan ah cung tlangpi ah dal 10 caang 1 ah zeidah Lai Bible thiang nih tlang a tar. Dal 10 a cung tlangpi hi a um lo. Oh. Mah belte dal 9 nak ah khan caang 20 le caang 3 tu ah khan tlangtar. Eh, zeidah tar? Khrih raithawinak nih sual ngaihthiamnak a ser tiin a tar. Oh, cucu aa rin ti. A si tak e, dal 10 tiang kha an ti lo, a rak si tak khi. Lai Bible the ka le nan zohnak caan hi ka nei tuk lo i, a ko ka zoh man tawn lo i. Kha dal 10 khan tlangtar a ngeimi cu zeidah si tiah cun saram raithawinak tlam a tling lo a van ti. Cucu caang 4 tiang a si. Caang 5nak ah cun Khrih thihnak nih Pathian duhnak a tlinter a van ti cang ai. Saram raithawinak tlam a tling lo. Saram si lo Khrih raithawinak nih cun zeidah a tlinter ti kha van chim i cu ca cun caang 10nak te kha van rel ta si law. Hebru dal 10 caang 10nak. Hebru dal 10 caang 10. Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat ah zalak in amah a pum aa pekchanhnak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang. Ah. Jesuh vailamtahnak he a nunnak raithawinak a peknak thawng hi kan sualnak a kan thenh cang a timi cu aho thinlung ah? Pathian thinlung a si. Kan thiannak hi aw Pathian thinlung a si. Pathian thinlung ah ka thiang ti i hngalh hi zeitluk an biapit. Kanmah le kam ah cun ruat law kanmah le kam ah cun kan zumh hlan le kan zumh hnu zongah kanmah ning te kanmah ning kan ti tikah kan sualnak vialte kha a thianter tinak zeidah kan theihnak um hlei um law um hlah e kanmah le ahcun um hlah e Khuazei lei ah dah kan thiannak cu ai thawk? Pathian thinlung ah. Zei ruangah? Ei hlah timi nawlpek kha Adam nih a buar tikah Adam cu Eden dum ah khan chiaṭha theidannak thei a ei ni kha zeitluk dah aa nuamh lai nan ruat bal? An nu he an i nuamh lai ning cu a mak ko lai. An caah chiaṭha thleidannak thing ei cu annih caah cun nomnak lei ah a kal. Atu ah Pathian duhlonak sualnak bianabia zu zu din hei ti ko sila zu kan din tikah kan i nomh khawh ning. Kei hna ka rin ṭhan hlan ah kum 15 ka sin 18 tiang zu ka ding i kan i nomh khawh ning. Kan caah sual nemmam lo zu din kan i nuam lei. Sual hi a tuahtu ca cun aa nuam lei khin a cang. Adam nih chia ṭha thleidannak thei a ei tikah zeitluk dah mah ca nuam lai. Zeicah a chia le ṭha hngal cu te. Asinain ahodah thinlung a fak? Pathian a si. Ei hlah tiah nawl a petu Pathian thinlung tu a fak. Sual hi Pathian caah pe sual cu. Pathian thinlung pe fahter cu. Cu Pathian thinlung a fakmi cu damter a he. Sual hi ngaihthiam ding ahcun ngaithiamtu thinlung kha damter a herh. Cucaah cun Jesuh thisen nih hin khuazei hmun ah dah rian a va ṭuan, aho sinah dah a pek timi cu Pa Pathian sinah a si. Vawlei hmun thiang ah Jesuh cu a lut ve lo. Jerusalem temple hmun thiang ah a lut lo. Van hmun thiang ah a lut. Vawlei tlangbawi bantukin saram thisen ai put ve lo. Amah thi bak ai put. Amah thisen he kan sualnak ngaihthiam kha a van hal. A pum aa pek tikah. Atu i kan relmi dal hra kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang. Jesuh Pathian duhnak kha tuah i a va zal ah a pum aa pekchanhnak thawng kannih cu zumtu cu kan sualnak kan thenh cang. Cu kan sualnak a kan thenhmi cu limit a neimi thiannak a si maw? Si hlah. Vawleicung tlangbawi pawl nih saram thisen i ngaihthiam an hal i Pathian nih a ngaihthiamnak cu limit a nei, ri a nei. Jesuh nih a kan hal piak cu limit a nei lo, ri a nei lo. Zeicah caang 14nak kha van rel ṭhan hmanh. Limit a neih lo ning cu caang 14nak kha van rel a ṭhat kho. Caang 14. Voikhat caang 14. Oh, dal hra caang 14. Voikhat raithawinak in an sualnak thenhpiak a simi hna cu zungzal ca in a tlingmi ah a ser hna. Ha, zoh tuah. Zungzal ca si. Ri a nei ve lo. Limit a nei ve lo. Cu ruangah cun Hebru zumtu hna nih cun cu Jesuh Khrih thisen raithawinak limit a ngei lomi raithawinak cu an hei zumh ve ko nain mu limit a ngeimi raithawinak phunghlun ah an kir i phunghlun nih an lung a len ṭhan i vawleicung tlangbawi an tlangbawi Levi miphun tlangbawi raithawinak nih an lung a len ṭhan i cuka lei ah cun kir ṭhan an timh i cu nih cun a ṭem tawn hna caah Hebru cakuat ṭialtu nih cun mah cu hri bak cu atu a van chahpiak ṭhan lai. Limitless raithawinak ah na um nain zeiruangah limit a ngei ṭhanmi raithawinak ah na kir? zungzal caah a tling cangmi raithawinak ah na um cang nain zei ruangah dah atu le tu raithawinak tuah lengmang a herhmi ah cun na kir e ti kha Hebru cakuat ṭialtu nih cun a miphun hawi a simi cu an sia a herh tuk hringhran. Nena kan nih Laimi zong hi ka chim cem ah kan i ruah a herh taktak. Mai kan hngalh fian lo caah Punghlun ah kan um caah zeidah chuahpi? Kan zumhnak nih zeidah chuahpi? Punghlun ah kan um ti alanak cu zei? Zumhnak a tlau kho. Kan tuah caah a tlau lai i cuticun raithawi le ṭhan lengmang herh lai i a tlau ṭhan lai i raithawi ṭhan a herh lai i limit a ngeimi raithawinak ah kan kir lengmang. Jesuh nih van hmun thiang i a thisen in raithawinak a sermi cu limitless sacrifice ri a ngei lomi raithawi zungzal ca si. Cucaah tuah Hebru dal hra caang 14 nan relmi kha zungzal caah a tlingmi ah a ser. Kei, kei ka ṭialmi Baibal ka van rel ta lai i zeitintiah voikhat raithawinak nih thiantermi hna cu zungzal ca in a tinter hna. Khamhnak ka hmuhmi hi mu ṭhatnak ka tuah chung ca te lawng ah a si lo. Ṭhatlonak ka tuah ruang i a tlau lengmang dingmi phun zong a si lo. Zungzal ca a si. Ka ti ti tikah khan cheukhat nih an ruah an i palh i cuticun sual kan tuah zong a poi lo hnan ti poi lo hnan ti cu atu ah FB hna ca an ṭial i ka sual lengmang zong a poi lo an ti ti ahohmanh nih a poi lo an ti bal hrimhrim lo. Khamhnak a tlau lo a timi hna nih mu sualnak tu a poi lo an ti bal lo. Tlau kho timi tu nih hin an ti ter hna i an ti lomi pi kha sual ka tuah zong a poi lo an ti ti. Kan ti pal hrim anmah nih kan ti ter chommi si. Ngai ngai te sualnak tuah a poi ning a hngaltu cu pei kan chungah Thiang Thlarau um cu. Sualnak tuah cu a poi ko. Asinain a poi ning kha sualnak bantukin zungzal caah ma poi. Zei caah dah a poi? Sualnak kha a poi ning tein poiter a hau cu. A poi ning pin lei tiang in poiter hi a ṭha lo cu. Pathian fa na si hnu ahcun sualnak na tuah tikah hin mu Pathian ca cawl ko lai. Zei an chimhrin ko lai. Ka fa, ka kha na tuah ding si lo dah khaw. Ziah kha te na tuah. An chim le Thiang Thlarau zong an chim lai, Bible zong an chim lai. Na ngaih lo ahcun mu fak deuh in dantatnak zong tong lai. A dong ah dah cun mu na taksa thihnak tiang in dantatnak na tong lai. Cucu Bible ah a min ah chimhrin a ti. Zei ruangah dah Pathian fale na chimhrin an ton? Atu i kan cawn liomi Hebrew dal 12 kha kan phan rih lo cu mu. Van rel ta hmanh sehlaw dal 12 kha. Dal 12 caang ruk in caang riat tiang van rel hmanh. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna, tiah pei a um kha. Harnak nan inmi cu nan pa nih an pekmi hna harnak a si bantukin ing ko u. Zeicahtiah nan innak nih khan Pathian nih a fale bantukin an ti hna ti kha a langhter. Fa a simi paoh cu a pa nih a vel a velh bal lomi aho tal an um maw? A fale dang vialte kha dan a tat hna i nannih cu dan an tat ṭung hna lo ahcun nannih cu fa taktak si loin lakfa nan si ti sullam cu a si hnga. Ka han lai Bible thiang nih dantat timi nih biafang te kha man cu mu. Kei ka ṭialmi cun dantat ka hmang bal lo, chimhrin ti lawng te si. Caang sarih caang riat ka van rel lai mu. Chimhhrinnak kha nan tuar a si ahcun Pathian nih a fale bangin an zoh hna tinak a si. Pa nih a chimhhrinh lomi fa an um bal maw? Fa nih a huahmi chimhhrinnak kha nan huah lo a si ahcun fatak si loin lakfa nan si tinak a si. Pathian fa taktak a simi nih cun chimhhrin a ton. Zeicah? Vawleicung pa vialte nih an fale cu a chimhrin lomi an um. Asina pa nih a fale lak ah a chimhrin. Nawl ngaimi a chimhring bal lo. Nawl ngai lomi kha a chimhrin tawn. Pathian fa kan si hnu kan hrin ṭhan hnu ah hin kan pa simi thlarau le kan pa nawl kan ngai lo i an duh lonak kan tuah ahcun thlarau le kan pa nih a kan chimhrin. Zeicah a fa kan ci cu te. Cucaah sualnak tuah cu a poi lo kan ti hrimhrim kan chim bal lo. A poi. A poi ning cu Pathian nih a hngalh ko. A fale an sual tikah kannih zong kan fale le kan nawl an ngaih lo tikah a poi lo kan ti bal maw? Ti hlah. Kan chimhrin hna. Pathian zong na kan chimhrin. Sinan a biapimi cu zei? Pathian fa kan sinak, khamnak kan comi, Jesuh nih a thisen hmangin Pa thinlung chungah raithawinak a tuah i ngaihthiam a kan hal i Pathian nih a kan ngaihthiamnak hi limit a ngei lomi ngaihthiamnak si. Zungzal ca i ngaihthiamnak si. Cucaah Mirang eternal redemption zungzal tanhnak Kawl Bible nih Thawra Zuainawk a rak timi le Mizo zong nih catuan a tlannak atu study Bible ka tuahmi ah zungzal tlanhnak kha kha Cucaah cun Jesuh Khrih nih Pa Pathian thinlung a fakmi damter dingin thisen a va pek i a thisen he nawlnak a tuah i cucu Pa Pathian nih a hmuh tikah Zumtu nang le kei a kan ngaihthiamnak hi limit a nei lomi ngaihthiamnak si. Zungzal ca a si. Cucu Jesuh Khrih kan tlangbawi, biakam thar tlangbawi nih raithawinak a tuahmi cu si. Biakam hlun tlangbawi hna nih Levi miphun hna nih cun Limit a ngeimi, ri a ngeimi raithawinak an tuah lio ah kannih biakam thar kan tlangbawi Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a sunglawimi a thisen a nunnak a pek i a tuahmi raithawinak hi limitless sacrifice si. Ri a ngei lomi raithawinak si. Ti hi tuzia kan cawnmi Hebrew cakuat hi a ṭha law law a ṭha law law. Cucaah van lei hmun thiang ah a kaimi Jesuh nih amah thisen in raithawinak a sermi biakam thar hi biakam hlun he fonh chih phung a si lo. Jesuh nih amah nih a rak chimmi bianabia cu misur hang thar cu saphawthawl hlun ah rawn phung a si lo an rawn a kuai lai. Misur hang thar cu saphawthar saphawthawl thar ah pen rawn ding si cu. Hebrew zumtu hna nih cun Misur hang thar kha saphaw thawl hlun ah an rawn i thawl thawl hlun cu misur hang le a thar i a ṭhawng tuk i a khuai a thawl zong a kuai i a misur hang zong a tle dih. Cucu Hebrew zumtu hna dirhmun kha si tikah Misur hang thar cu saphaw thawl thar ah rawn ding si. Biakam thar ah kan um ahcun biakam hlun thawl hlun kha zeitik kan lak ṭhan ding a si lo ee. thawl thar te ah misurhang thar kan rawn. Biakam thar fale kan si. Jesuh nih le rai a kan thawipiaknak hi limit a nei lo, rial ngei lo timi kha tuzing i kan cawnmi dal riat, dal kua, dal hra a dihlak hi si. Cucu a tlangkomhnak si. I khakha fel tein nanmah te cio zong nih rel va tim hmanh u. Biakam hlun raithawinak nih saram thisen an i ken i cu zong cu Pathian nih a rak cohlan ve ko hmunthiang an kalpi caah. Asinain kha saram thisen ngaihthiamnak kha cu ri a nei i limit a neimi a si. Kannih kan tlangbawi thar Jesuh cu van hmun thiang ah amah thisen he a aa put i raithawinak a kan tuahpiakmi hi limit a nei lo, ri a nei ve lo ve. Zungzal caah voikhat ah zungzal caah tuahmi si. Zungzal caah limmi si. Cucaah na khamhnak hi zungzal caah limmi khamhnak si. Ngaihthiam kan sinak hi zungzal caah ngaihthiammi kan si. Cu hnu ah vawleicung kan nun chung i a duh lonak le pa duh lonak na tuah tu ahcun khakha cu ngaihthiam lo si lo chimhhrin na tong thluahmah lai. Cucu te ruang chimhrin a fa na si caah si. Pa vialte nih nawl ngai lomi fa cu kan chimhrin cu te. Cuman Pathian zong nih a fale nawl a ngai lomi cu a chimhrin i nawl a ngaimi si tawn. Cucaah cun FB zong ah ca ka rak poh cang kha. Nawl ngaimi fa cu dawt an i hlawh i nawl ngai lomi fa cu chimhrin an i hlawh. Timi FB zong ah ka rak ṭial. Pathian fa ah kan i cannak hi a rawk lengmang i a fa kan si lengmang i a rawk i a fa kan si ṭhan timi khuaruahnak hi Bible cawnpiaknak a si lo. Cu phung hlun a si. Cucu Hebrew zumtu hna an umnak hmasa kha rak si i atu phung thar an um hnu ahcun kha khuaruahnak kha hlonh u law phung hlun nih in ṭem ti hlah seh timi kha hi Hebrew dal riat dal kua dal hra nih a kan cawnpiakmi si ti hi tuzing caan ah fel le fiang tein kan theih a si ah zeitluk in dah kan caah a ṭhat i zeitluk i theih awk le i cinken awk le i nunpi awk ah a tlakmi dah a si timi hi a thar in kan theih a herh ngaingai kha kan caan a hong tling i Pathian nih rem a ti si ahcun thaizing cu ka tlawng lai lo, ka zum lo i thaizing ahcun dal 11, 12, 13, dal thum a tang. Kan lim man ko lai, ka sum i ka tlawn lo ahcun. Cuticun thaizing ah kan lim man a si ahcun ka chim cia bantuk khual hna ka tlawn sual ah i kan i din ta lai i caan hmasa bik kan nei ah Mizoram namte ka phak zongah Mizoram caan nih cu internet line rawk ti um bal lo i a piat ti zong um bal lo i ka phak tikah kan i tong ṭhan te lai i Moses cauk palinak milurelnak timi atu cu kan phan cang lai. Number kan timi kha a sullam cun milurelnak timi kha si i khaka zongah khan kir ṭhan a herh si le Pathian nih caan a kan pek te ko lai ti ruahchannak ngei hna usih. Pathian nih nan dihlak sa thluachuahnak thar in pe ko hna seh. Amen. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A kan zohtu vialte hna zong tu zan ah kan cawnmi Hebrew dal riat in dal hra tiang kan cawnmi ah hin tampi Bible nan rel tikah fiannak kha an pek hrimhrim hna lai ti kha keimah pumpak zong in zumhnak ka nei i a ṭha tuk hringhran. A kan zohtu vialte minung tampi nih hlawknak nan hmu ko lai. Hi pin zong a dangdang nih an hmuh khawhnak hna kha theihter khawhnak hnga follow rak fial cio hna u ti kai ka mun in van chim ta kan duh i si Pathian thawngin damnak kan hmu i hmailei ah kan pehzulh khawhnak hnga ding ca tu ah tha tu campiak campeng rih hna usih ti kha hika hmun in kan van chim ta duhmi si. Siahcun ka pa tuzan kan program cu kha vial kha si ko lai i nangmah tu nih donghnak thla kan campiak law kan dihter ko hna lai. Thla ka cam. A thiangmi ka pa, zeihmanh dawnkhantu le hnahnawhtu um loin na bia ah hawikomhnak suimilam pakhat chung kan neih khawhmi hi na thluachuahnak nganpi a si. Kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Hi na bia ngaitu vialte nih hin biakam hlun saram thisen raithawinak si loin biakam thar Jesuh nih amah thisen thengte a sermi raithawinak ah kan hmuh i biakam hlun raithawinak ri a ngeimi si loin ri ngei loin zungzal ca i raithawinak hi kan nunnak hram a bunh i na fa sinak ro kan comi hi zungzal caah tlintermi si ti zong hi fel tein kan hngalh i cu nih cun kan nun lam thluan a kan hruai i lawmhnak thar he hnangam daihnak thar he na rian thiang ṭuan dingah thazaang thar a kan petu a can khawh nakhnga tu zingah na bia ngaitu ding le a ngai ṭhan dingmi vialte ca zongah thla kan cam. Hi kan peh rih dingmi a tangmi zong hi peh khawhnak caan ṭha kan pe hram rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Se kan lo. Ah, nan dihlak mang ṭha. A um aw.